animales curiosos los tienen que usar guardados. ¿Qué más, su merced? Yo soy Fernando Celi, regentista, músico, productor y amante de la música campesina. Hoy me encuentro en el maravilloso departamento de Cundinamarca. Desde Villapinzón, en el páramo de Guacheneque, donde nace el río Bogotá, conoceremos sus cantos, sus coplas, historias y sonidos. Hoy nos contarán cómo se vive en las faldas de un páramo, montaña que surte de agua mezclada con versos a los bogotanos. En este lugar mágico aprenderemos además qué significa componer desde el corazón canciones a la naturaleza y a lo que nos rodea. Acompáñenme a descubrir a qué suena esta tierra. A mover la cadera. Yo soy el enamorado, porque todas me pusieron. Yo soy el enamorado, porque todas me pusieron. Juaneta. ¿Qué más, su merced? El señor. ¿Cómo va la vaina? ¿Y echándose unas cancioncitas o qué? Echando una rascadita. Nos hace falta un compañero para la guacharaca. ¿Qué va? ¿En serio? Usted no nos puede acompañar un... Yo aquí tengo una guacharaca, ¿sí, señor? ¿Sí? Listo. O saco la mía. No, aquí está la mía. Listo. Listo, hágale a ver, maestros. Fue una linda paisanita, a ella fue la que le di mi corazón. Fue una linda paisanita, a ella fue la que le di mi corazón. ¿Cómo se llama el grupo? Los independientes de la vereda de Suatama. ¿Hace cuánto que están tocando juntos? Aproximadamente por ahí 30 años. ¿30 años? ¿Ustedes son juiciosos o más bien picaflores? De eso pocón. De picaflores, Eso de poco. pronto en el grupo puede haber uno. Sí, uno, claro. Es usted, El seguro. Quaker como el guacharaquero. ¡Ah, güey madre! ¿Quién es la paisanita, la protagonista de la canción? Una suatamerita. A la que le di mi corazón. ¿Sí, sí? Cuente, compadre. Que le digo la vieja. Yo le había cuando me echó el puente. Entonces ya conoce mi familia. Ah, muchas gracias, su merced. Y mi bolsillo hay un cocido ¿Un cocido? de Uy. ruba, ibias y naus. Y de paso nos tomamos un guarapo. ¡Eso! Todo lo que da la tierrita suatamera. Padre, conoce. Sí, yo sí le acepto porque tengo hambrecita y sed. A ver. Bueno, don Lucrecio me mandó aquí, dice que ustedes me iban a enseñar a hacer cocido. ¿Es cierto o no es cierto? Sí, señor. Bueno, entonces, cocido cundinamarqués, Cundiboyacense. cundiboyacense, cocido cundiboyacense. Sí, señor. Toca que se coloque el delantal por Ah, jue madre. No, listo, este es el delantal sucia. del cocido. Sí, señor. Listo. Desgranamos las habas. Tenemos los nabos, ya están listos, limpios. Papita, esa papa morada, espectacular. Tocarreña de año. Papa de año, o icamora, sí. O de la que haya, cualquiera. Sí, cualquiera, pero esta, uff, Sí, vea ese espectáculo. sí. Bueno. Y tenemos acá un huesito de marrano, la Huesito. carne y las rúas. ¿Qué son las rúas? Un tubérculo de acá de clima frío. Y ese nace también debajo como la papa. Sí, se siembra como la papa. Como los cubios. Y como los cubios igual, ¿no? Siembra igual que la papa. La alberja verde en bichuela no se desgrana, sino se le echa así. Todo de la tierrita. Y ya, por ejemplo, carne no se compraba, sino eso se cuidaba, por ejemplo, una cabra, una oveja, se mataba y se sacaba la carne para cocinar. Nosotros fuimos criados con esto. Ellos, su merced, ¿no? No, ya muy poco, ya casi no se consume. Por ejemplo, los jóvenes ya no comen las chugas, los cubios, muy Pero a poco, mí sí me gustan. muy pocos, los jóvenes.
¡Oh! Los jóvenes, dije. ¿Cómo es crecer con un papá que toca el tiple? Pues chévere, pues lástima que ninguno de nosotros, ni de los hijos, ninguno ¿No? aprendimos. Yo por lo menos lo acompañé mucho a muchas presentaciones, fiestas. Y es chévere verlo cuando estuvo en la Plaza de Bolívar. Se iban, por ejemplo, en Úmbita, hacen las fiestas de aguinaldos, empiezan desde el 15 Ya, sí. y ellos los contrataban y se iban desde ese día. Y todos los días participaban en los rosarios. Duraban casi toda la noche tocando y cantando. O toda la novena hasta el 24, hasta el 26 volvían. Igual en los matrimonios, antes la fiesta de matrimonio duraba una semana. Toda una semana casándose. Es que antes sí era de por vida, ¿no? Que ahora, imagínese casarse una semana para durar 2. Sí. Pero aquí hay muchas mujeres, yo he visto, Sí. y montan en moto, ¿no? Aquí no es que, no, que es que la mujer, no, aquí las mujeres son las que vienen por la gasolina. Somos las que mandan. Claro. Que la mujer en la casa, que la mujer ahora acá hay muchas asociaciones, ahora queremos que, digamos, la Junta de Acción Comunal sea solo mujeres, Ay, mira, que nos den la oportunidad de trabajar por la vereda. claro. Vamos a preparar esto y me lo voy a comer con ganas a ver si me queda energía para hacer el Esto nunca lo he probado. La alberja con cáscara. Sí. Lo raspo. Sí. Es delicioso. ¿Quién te enseñó a ordeñar a ti? Yo aprendí cuando estaba pequeña en la casa. Bueno, no ordeñamos a Barcina. ¿La cojo así? Sí. Es que eso no sale, hombre. Es que usted tiene mucha práctica, tía María. Claro. Ya, Toda la vida. toda la en vida. casa. Vea cómo le sale a ella. No, Dios mío. Por ejemplo, si se les hace así muy pasito, entonces se les hace cosquillas y se salen a brincar. ¿Ah, sí? Sí. Yo le estaba haciendo las cosquillas. Tía María, pero no se burle de mí, hombre. No, tranquilo. Venga, yo lo quiero intentar la última. No la jalo. No, únicamente le coge como de aquí, se coge aquí y se le aprieta esto. Ya, a ver. No. Me hice una semana. Me aprender a tocaba, hacer. sí, una semanita, un mes. A ver si aprendo bien. ¿Qué vamos a preparar, doña María? Cuénteme. Arepas suatameras. Acá ya está la harina con la cuajada. Esa es cuajada de esta vaca, ¿cierto? De leche recién ordeñada. Es cuajada de Sí. esta bebé que está aquí atrás. Esta mañana me dijeron que la vaca se llamaba Barcina. ¿Cómo así que no se llama Barcina? Se llama soya, para que cuando la ordeñe pueda tomar leche de soya. No necesito ir a comprar la leche de soya. Exacto. Bueno, arepa suatamera. Si así se ve así, deliciosa, provocativa, imagínesela ahorita que esté lista para comer, Delicioso. mejor dicho. ¿A usted le gusta tomar guarapo? ¿Guarapito? Claro. Ahorita hay que echarnos un... Ahorita, pero Un toca trabajar guandolo. primero porque... ¿Sí o no? Sí, Ay, ay, ay. Bueno. ya se nos cansó el primer obrero. Ya sé. Queda como fatigante. Don Vidal, cuénteme qué vamos a hacer por acá hoy. A sembrar unas papitas, la superior, que es lo que la tierrita da. Sí. Aquí, ¿cómo está la tierra ahorita? ¿En qué punto está? En este momento está ya preparada, ya le hicieron lo del barbecho, lo de la retoveteada. ¿Qué es La retoveteada? retoveteada es con el tractor que la desmenuza para poder sembrar la semilla
bien, ¿no? O sea, ¿hace cuánto sacaron papa de aquí? Eso ya hace rato. Eso hace ¿Hace rato. ratico? ¿Por ahí unos 6 meses? No, más, unos Más. 8 o 10 años. ¿10 años? O sea, toca esperar 10 años para que vuelva a dar. Sí, cada 7 años de pronto se hacen eso siempre, ¿no? En partes. Porque dicen que hay que dejar descansar la tierra. Pero Listo. les provoca tomar una gota Pero, antes de empezar. sí, pero por supuesto, hombre. Ustedes probamos la ¿Cómo chicha. fue a que ver. dijo usted? ¿El dulce sorbo? El santo. Eso, el sorbo. santo sorbo. El santo Vamos a sorbo. ver cómo está el santo Ahora sí sorbo. cogí fuerzas. Oiga, esto sí le da a uno fuerza en la raíz del pelo. Ese para este lado toca surco y libra, surco y libra. Surco y libra es surco y sorbo. Sí, se tapa un surco de semilla y una libra, eso llaman una libra. Esta es la semilla, ¿no? Que está en el bulto. Ah, ya. Pues esta no está todavía bien talladita, pero ya, mire. Ah, vea. Y estos ojitos son las raíces. Sí. Y toca sembrarla a pategüey, ¿Cómo es zapate, güey? 40 centímetros, de la una a la otra. ¿Usted tiene por eso asaboncito? Claro. Claro. Hay que taparla. ¿Y la tapo desde arriba hacia abajo? Sí, desde allá para abajo. A ver, mi tío ya va a empezar bajando. Estas matas van a salir hartas papas, ¿o yo? Los obreros pues tienen práctica esos par de boliones que tapan un surco de estos rapidito. Esta clase de papa me decía que es Papa superior. superior, pastusa superior. La pastusa, eso ya salió del mercado, ¿qué? Así, algunos 35 años. En este terreno, yo me acuerdo es la que comenzó, que era la tocana. ¿Y esa cómo era? Mm. Ah, de año Casi lo mismo como parecido. moradita, más No, moradita, ¿no? esa es la icamora. Ah, la Esa es icamora. la icamora. Y después fue la tuquirreña. Y no la volvieron a sembrar. No, ya en este momento desapareció, como dicen, del mercado, no sé. Ya fue cuando llegó la pastusa, la parda pastusa, desapareció también. Y ahorita ya la que la está reemplazando a esa parda pastusa es esta pastusa superior. A la R2 la está reemplazando es la Ica única. Que es más parejita, me imagino, más comercial, digamos. Por eso dice como en forma de copla. La tocana es así, salió del mercado. Y ahora la pastusa superior es la que está dando pan. Es un poquito como coja salió, pero... Medio coa, pero ahí va. Dicen que esto dijo el armadillo, pues que sembrando la mata de yuca, que cuando uno llega viejito, hasta la cola se le chupa. Ahí le saqué ya punto, tío Carmelo. Sí, contrapuntielo. Por esta cañada abajo con mi yunta de toros de cabresto. El uno era colorado y el otro salió corriendo. Yo siempre las coplas cojas. Las coplas coas de Carmelo. Volver al campo no necesariamente es venir al campo, ¿sí? Volver al campo es un acto más interno, de encontrarse con sembrar, así sea en un pedacito de tierra que uno tenga en la casa. Creo que es muy importante el sentido que uno le da a las cosas, ¿no? Entonces, que siembre una lechuguita ahí en una matera, aunque sea, no importa. Eso es conectarse mucho y también dar la oportunidad a comprar campesino y regresar al campo en el corazón y en el alma. ¿Será que usted se acopla con nosotros a nuestro paso o qué? Pues ahí yo trato de seguirlos. ¿Qué dice el tío? Hágale, pero antes dijo una viejita, lo que hay que hacer, hay que hacer. Señora, mi señorita, préstame su poco mucho. ¿Para qué? Va a guardar mi pajarito mientras pasa el gavilucho. Y a mi China se me fue, yo no sé si volverá. A mi China se me fue, yo no sé si volverá. Hágale, compadre. El alcalde de mi pueblo me trató de sinvergüenza, porque me tapó en el parque boca abajo haciendo fuerza. Y a mi China se me fue, yo no sé si volverá. A mi China se me fue, yo no sé si volverá. Una vieja se cayó en un platanal oscuro. ¿qué le pasó? Y al otro día lo encontraron con un plátano en el sancocho. Ay, mi China se me fue, yo no sé si volverá. Y a mi China se me fue, Yo no sé si volverá.
¿Por qué los independientes? Independientes porque no dependemos de nadie. Nosotros nuestra música la sacamos de nuestra propia inspiración, lo que nos enseñaron fue nuestros abuelos, viéndolos tocar como tocaban. Porque el resto profesor de música o algo no tuvimos, sino lo que se nos ha grabado en la cabeza así nomás. Ya salíamos de trabajar, nos reuníamos por ahí, pues, citábamos una tardecita y echábamos por ahí unas 3 horitas de música y seguimos así esa tradición. ¿Quién le enseñó a tocar? Un hermano más mayor de yo, él aprendió a tocar guitarra, compró un método, un debro, él aprendió a tocar y yo como era más pequeño por ahí, entonces después de un determinado tiempo por allá él falleció y ya ellos quedaron sin el puntero, sin era el puntero, puntero. A mí ya me gustó la música también y seguí, ya me invitaron también y ya seguimos así. Hicimos el grupo nuevamente. Y ahí estamos. Mi padre era músico y él nos reunía y por las tardes cuando terminábamos de trabajar ponía a cantar ahí, a tocar y nosotros a ayudarle ahí entre los tres y ahí nació la música. Yo me acuerdo, esta gente se iban inclusive disfrazados, unos disfraces de venados, habían unas morgas muy bonitas. Y entonces bailaban también. Claro, hacían pachangas, eso era muy divertido. ¿Y qué bailaban? ¿Qué música ponían para bailar? Música parrandera, la de ¿Parrandera, sí? campo, sí. Claro. ¿Nos echamos otrica o qué? Yo creo que sí, la de Pavinos ir a La de conocer Pirnos. esa, sí. La de Pirnos al páramo. Pues es que yo vengo de mi pueblito de Villa Pinzón, y a todos ustedes lindos y queridos yo los llevo en mi corazón. Ay, mi China se me fue, yo no sé si volverá. Ay, mi China se me fue, yo no sé si volverá. Hace 65 años cuando entré como cuidador de ovejas, y de ese tiempo he conocido todos estos bellos páramos, toda esta lagunilla. Claro que la laguna como tal, sí no la conocí yo. Esa la conoció fue mi padre y los abuelos. Esa era una laguna, ¿no? Era grande esa laguna. Gigante. Pero como esa laguna era encantada, ya en ese tiempo ya no había laguna. Claro. Ya le han echado 7 cargas de sal, bijua, tal Sí. como la traían de Nemocón, que era cada bloque de sal. Sí. Ahí así quedó desde eso hace como 106 años. Unos pocitos, hay unos lagunillos. Pero de todas formas esto sigue siendo un nacimiento de agua muy importante, ¿no? Toda esta zona va a dar al río Bogotá. Sí, señor. Toda esta zona, todo eso llega al río Funza o Bogotá. De ahí es donde fluye el agua y fluye la vida. Y donde hay agua, hay vida. Eso es hoy. ¿Cuál es el sonido de aquí del páramo? Bueno, por lo menos eso que me enseñó mi abuelo, cuando uno se levantaba, uno hay que levantarse por lo menos entre chiu y chiu. ¿Cuál es el chiu y chiu? Usted se levanta en eso a las 5 de la mañana y usted va a escuchar esa música de las milas, de todos esos pajaritos. ¿Y cómo era que hacía que ahorita no estaba? Ah, bueno, por lo menos el tinao. Ellos a las 4 de la mañana es cuando, o a las 4 de la tarde es cuando hacen esa pues abuela, el del compran pan. Compran pan. Y la hembra le responde, no hay con qué. Es que es un pajarito, el compran pan. Y él sí, es un pajarito. Y el del chilaco. El chilaco cuando llueve y cuando echa a calentar sol, se para por encima de un frailejón o encima de un árbol y echa a cantar. Ni anun un cigarrillo, ni anun un cigarrillo. Por lo menos ya le digo, desde pequeñito a mí me encanta. Yo porque yo trabajaba por lo menos de fontanero. Cuando llegó un padrino Juan Domingo a las 5 de la mañana me dijo, oiga, hijao, usted quiere trabajar como guardabosques. ¿Qué es eso? Y 30 años duró ahí. 30 años cuidando y protegiendo esta linda y bella naturaleza. Esa es la importancia, por lo menos, del cuidado y la protección de los páramos, porque de la cual es de donde nosotros vivimos y existimos. Sin agua no hay vida. Exactamente. Sin agua no. Y en la ciudad la gente, nosotros tenemos que tener conciencia de esto. Esa era la tarea mía, no solo como guardabosques, en los colegios, en las escuelas, aquí, eso me pedían, llamaban a la jefe que por favor que necesitan a Vidalito para
para un cuarto de hora de ecología. Y yo corra a darles esa enseñanza a los niños, a las niñas, a los niños, por favor, ese papelito que desenvuelven del dulce, échese el dulce a la boca y el papelito échese en el bolsillo, no lo boten. Y vieron esas parrandas que hacían donde habían esas tiendas guaraperas, se ponían a tocar el requinto, la bandola, la tal bandola, y la guacharaca y la usaina. Eso es lo que tocaban en ese tiempo. Y eso, el baile era el baile del 3, el baile del 6 y el baile de la perdiz. Y antes cierto que era con coreografía y todo eso. De la naturaleza. Por lo menos que bajando al pozo de la nutria hay una mata de picante, que es donde se para el chilaco y allí canta muy triunfante. De donde está el pozo del oso. Sí. Yo me bajé para el pozo de la nutria y pasé por el pozo del oso. Y yo allí con una chiquita de la mano y la pasamos tan sabrosa. ¡Suéltala, Carmelito! En el campo parece que el tiempo fuera distinto, que la existencia misma tomara otro rumbo. Quizá por eso la música campesina, o como ellos mismos la llaman, parrandera, se siente en el fondo del alma con toda su fuerza, como si siempre hubiese sido parte de ti. La gratitud que se vive al sentir que unas personas te enseñan a cuidar y a respetar el páramo y el agüita y te hacen parte de su familia, hace sentir que el significado de esa palabra en la vereda Suatama cambia, se extiende y después de 10 minutos de estar allá, dejas de sentirte como un forastero. Así suena nuestra tierra, a copla, a cocido, a vaquita y arepita de cuajada, cosas que para mí son suficientes para vivir tranquilo y feliz. Paloma, ¿qué estás haciendo para tenerte la bre? Espera, mi gordito, porque me quiero ir con él. El abre ya se secó, pero me dejó una flor. La paloma ya voló, pero me dejó su amor. El abre ya se secó, pero me dejó una flor. La paloma ya voló, pero me dejó su amor. Se secó, pero me dejó una flor. La paloma ya voló, pero me dejó su amor. ¡Bravo! Sí, ¿no? Muchas gracias. Así que es que... Ay, güey. Así que es que...